Добры дзень! А зараз я хачу вас пазнаёміць з традыцыйнымі беларускімі вербамі. У мяне ў руках такія тры вербачкі, яны такія плоскія. З одной стороны яны оформлены кветкамі, сухімі каласкамі, ветачкамі, а з другой стороны яны вось такія голенькія, плоскія. Гэта вербачкі гарадзенскія. А вось гэтыя вербачкі, гэта вербачкі ўжо віленскія. Яны складзены як бы ярусамі, і яны запоўнены полностью по кругу. Усё запоўнена кветачкамі. Гэта віленскія вербы. У хрысціянскіх вернікаў рабілі гэтыя вербы за тыдзень да Вялікадня. З імі ішлі ў храм, іх акраплялі святой вадой, і ўжо па дарозе яны маглі прыударыць каких-то суседзей, сябраў, сваіх знаёмых, дзяцей. Прыударалі і казалі такія словы: «Не я б'ю, вярба б'е за тыдзень Вялікдзень». Гэта лічылася, што яны жадаюць сваім таварышам, друзьям ці дзеткам здароўя. Чаму бралі менавіта вярбу? Бо яна першая распускалася, як бы ажывала пасля зімы, першыя галінкі вярбы, як вы бачыце, яны ўжо распусціліся. Бралі менавіта тры галінкі вярбы, упрыгожвалі сухімі травамі, упрыгожвалі яркімі лентамі, нейкімі кветкамі, лісточкамі. На сёння я вам пакажу майстар-клас, дзе я буду упрыгожваць сухімі травамі з выкарыстаннем элементаў пляцення салом. Зараз я вам пакажу, як я ўпрыгожваю. Гэта я раблю такую вярхушачку для нашай вярбы. Збіраю пучок траўкі такой пушистенькой мятлічкі, збіраю, звязваю яе разам збіраю і прывязваю да вярхушкі самой вербачкі. Выкарыстоўваю нітачкі для звязвання. Звязваць трэба тугенька, каб нічога не крепко было ўсё звязана, нічога не шаталася, не матляхалася пры. Цяпер я выкарыстоўваю галінкі самшыта, это такі вечно зялёны кусцік, і зрабіла петельку з саломкі, з стужачкі саломкі. Таксама ўсё прывязваю тугенька нітачкай. Прывязваю радочкамі. Першы радочак у мяне гэта былі траўкі, другі гэта самшыт з петелькай саламянай, трэці вот з кветачкай саламянай, таксама самшыт. Такими пучками, радочками я постепенно перехожу до низу вярбы. Наступны рад я привязываю элементы уже заранее заготовленные соломенные листочки. Завершальным таким этапом я хочу упрыгожить свою вярбу такой стужечкой. Глядите, что у нас с вами атрымалось. Вось такая вярба. А я вас віншую з надыходзячымі святамі, і калі ласка, паспрабуйце зрабіць сабе самастойна такую вярбу.